Ob yam no yuav qhia tau hais tias khub txij nkawm ntawd leej twg hlub leej twg tshaj. Ib, peb saib tus txiv yog saib thaum tus niam muaj mob. Ob, saib tus niam yog saib thaum tus txiv pluag txom nyem. Thaum peb nyob ua ke luag ntxwb ntxhi yeej tsis pom qhov txawv kiag, tiam sis thaum muaj mob txom nyem ti nkaus txha mas peb thiaj pom tus neeg tseeb tiag. Yog nws tseem nrog peb nyob thaum peb txom nyem thiaj poob qis, tus no thiaj yog tus hlub peb mus ib txhis. Yog thaum peb txom nyem ti nkaus txha es nws tseem tsis khiav, tus no thiaj yog tus hlub peb tuaj tawm plaws nruab siab. Lub qab ces muag ncauj, lus mos ces muag siab. Mov kuam qab tsis cuag mov nplej, niam yau zoo tsis cuag niam nram ntej. Cuaj lub hnub qub ci nra tsis cuag ib lub hlis, cuaj leeg tub yeej tsis cuag ib leeg txiv. Cuaj rab chais tsis cuag ib rab riam, cuaj leeg ntxhais tsis cuag ib leeg niam.